Эрэ биһиэнибитигэр Изабелла Борисова 100 километрга сүүрүүгэ аан дойдутааҕы кылаастаах маастара 2 тыһыынча 101 сыллаах Россия чемпионатын бастакы холонуутугар чемпионката уонна бу бүгүҥҥү ахсыс спортивнай оонньууларга 3 тыһыынча метраҕа үһүс миэстэни ылла, бэһэ 5 тыһыынча иккис миэстэни ылбыта. Дьэ, сүүрүүн туһунан кырдьык кэпсээ эрэ. Үтүө күнүнэн бүгүн ото үс буолуохтаахпын диэн уже бэлэм этим настройданнаммытым уже үчүгэйдик. Уоннаттан үс буолабын диэн баран уверенно сүүрбэккэ миһин биир көрөҕүн буола. Соперниктары хаһан баҕара сэлэбэх баайда. Туох баҕар буолуон сөп. Бачча тиигэ погода бүгүн хата хааммыт сыбалаалы. А так саҕалааһын хадьар ыкыллыбытым бастаан биир километр. Хаттаҕайман бардахпын олоруһукпун дии санаабытым. Хотя скорость буолла 3 километр. Бэһээ хотя 5 километрга сүүрэн иһэр бириэмэбинэн баран иһэр курдукпун. Аны көрөбүн. Километргын хаһан ааспыккын билээн да? Үс сүүрбэ биэс ту хастаас Аха үс сүүрбэ дуу. Чэ ону курдук ыкыллыбытым сразу хотя Онтон уже били бэйэм таах буламмын ыыттым, ыытыахтаахпын дьоно чыпчаалбыта сразу олох. Иккис километр бар уже уверенно үс буолар эппинним. Бу же темпаны киһи били бириэмэтин туппат даҕаны били темпаҕын туттун бу же темпаны барыахтаахпын диэн уже үлэлээн бараҕын. Онтон бытаары уһуктаахпын диэн оны или быстро барба хатаан быстро эппэппин но бытаары уһуктаахпын диэн билбитим. Онно бүтэһиккэ сэниэлээх этим хааннык бэҕэһээ сылайбытым 200-кэ. Бүгүн ол иһин 200-кэ дылы ордук энергиям хаалыктаах чемпион баттаммытым. Красиво бээ маннык гынар барда ыарахан. Красиво фиништахтаахпын диэн. Все баа күрэхтэһии буолла. Үөрдүм көттүм. Все бай. Аты бу арыы тыллаах курдук мен холор бу билин туран эрэ сүүрэн саха хайдах? Башы башы. Оннук все погода. Бээһээ бит би борҕоммут бүгүн алҕаабыт быһылаах сүрдүүрүн диэбит быһылаах. Биримэм да сүө быһылаах. Тоҕус хаһанара кэллим быһылаах. Анан все довольна. Дьэ бу бэһэ дьэ Артур Бурцев 10 километрга сүүрэ туох баар драматичный курдук буолбута нуччалар таха бэйэҥҥэ сүүрүүтүн кырдык бэйэн ханаҕын ахтан ылара. Ото бэһэ Артуру көрөн бараммын олох куһаҕан буола хаспытым, ытыыспытым. Инник спортсмен инник буолара. Киһи даҕаны били туох-туох баар буолан бачча тиигэ аны Аны кинилэр билбэттэр бу, били эрдэттэн ыстымматаҕым. Ону ону биһи Артурдаах көрөн раза бастакы куруктан уоһум хатан хаалбыта. Олох күөмэйим кычыкалаан барбыта. Ыламмын иккис курук разы уйспүтүм. Ону салайбыт курдук чэй ханаабыттар уһулаата. Ол иһин салайдыҥ да диэбиттэр. Ох, просто биэрдиибитим. Испите онно ыстан хас курук аайы ыстаммытым, хас курук аайы уйспүтүм. Онум шөйдэ. А так инник ыстыммакка олох туох кислороднай очищение барыйда. Ол иһин уже это Артурдаах бастакы күүппүттэрэ даҕаны эмиэ да сүөһү курдук. Бу уолаттар бастакы күүппүттэрэ. Биир шокол ылыы Ээ бэҕэ бабыгы буола барсыга хаалаабыт буола баҕа билбэккэ эмиэ араана. Инник буолуо. Дьэ баҕар иккис километрбытыгар иинчэ өйдөнөммүт уу ыстыбыт иин буолуо. Онор шөбаа күрэхтэһии буолла дьаһануум. Ото сылбыт үдүстүм Иккис буолуохпун баҕарбытым буоллум, үс буолуохпун баҕарбытым, үһүс буоллум. Онон довольна. Дьэрэ. Оны тренербэр махтанабын. Махтал. Онно бастыгы тренербэр махтанабын. Иван Иванов Иван Ивановска. Кини бар мутта манна бар бумба. Бастыгы тренер это дьэ. Дьэрэ, ана хотур кэминэн дьэ 108 километрдаах дьэ сүүрүүгэ Суздаль куоракка бараары дьэ ити туһунан кырдык. Аха. Аха. Бу туохха 21-ка көттүм Москваҕа Хрустальга трейл буолар 308 километрдаах. Онно күрэхтэһэ барабын. Онон бэлэм үчүгэй. Бэлэммит үчүгэй. Чэ, ол күрэхтэһиигэ ситиһиини уонна тоҕуса инники күүтэр күрэхтэһиилэргэ барыта ситиһиини баҕарабын. Аха.